Zastanawiasz się nad przyjazdem do Dubrownika? Z tego filmu dowiesz się najważniejsze fakty na temat tego miasta, zobaczysz najpiękniejsze miejsca, gdzie kręcono grę o Tron, a co najważniejsze, dowiesz się 5 punktów, na które warto zwrócić uwagę podczas planowania podróży tutaj. Dubrownik znajduje się w południowej Dalmacji nad Morzem Adriatyckim w Chorwacji. W VII wieku założono tutaj osadę, w której po jednej stronie rzeki bagien, niektóre źródła mówią, że były to małe bagna lub mała rzeczka, mieszkali Rzymianie, a po drugiej Słowianie. Stradun to licząca około 300 metrów ulica główna Starego Miasta Dubrownika. Kiedyś płynęła tutaj wcześniej wspomniana rzeczka, a dzisiaj jest to jedna z główniejszych atrakcji dla turystów. Dubrownik został założony w VII wieku. Był na tyle bogatym miastem, że w XV i w XVI wieku rywalizował z Wenecją, a wszystko to zawdzięcza temu oto miejscowi. Jest to stary port, w którym na początku swojego istnienia Dubrownik przyjmował kupców z całego świata, którzy przywozili często niedostępne produkty z całego świata i dzięki temu bogacił się. Zmęczeni kupcy odpoczywali pod fontanną, którą właśnie idziemy zobaczyć. Fontanna Onufrego powstała w XV wieku, żeby uczcić fakt dopływu wodociągu do miasta. Legenda mówi, że należy napić się z każdej z 16 kraników tej oto fontanny. Po napiciu się wody z każdego takiego kranika należy pomyśleć życzenie. Ale uwaga, życzenie działa tylko raz, więc dobrze wybierzcie swoje życzenie, bo na pewno ono się spełni. Przynajmniej tak mówi legenda. Nie wiem, czy moje życzenie się spełni, ponieważ poza sezonem nie działają wszystkie krany, działa co czwarty, ale mam nadzieję, że przynajmniej w kilku procentach spełni się moje marzenie. Ale pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy.
Legenda mówi, że należy się napić tej wody w kierunku działania wskazówek zegara. I tylko wtedy, więc uważajcie na to i pamiętajcie, że należy napić się ze wszystkich działających kranów. Więc może moje marzenie spełni się w 100%. Nie jest to moja wina, że nie działają wszystkie krany. O Dubrowniku mówi się, że to niezdobyte miasto, a ten tytuł zawdzięcza tym oto murom ochronnym miasta. Mury ochronne mają 1940 metrów długości. Żeby obejść całe mury dookoła takim spokojnym tempem, potrzeba około 1,5 godziny. Wysokość murów w niektórych miejscach to aż 25 metrów. Koszt takiej przyjemności spaceru po murach to aż 200 kun po osobie. Jest to około 150 zł. Myślę, że jest to dużo dla większości z nas, ale na pewno warto zobaczyć te niesamowite widoki rozciągające się z tych oto murów i poczuć się jak za starych czasów. Wracając do tematu, że Dubrownik to niezdobyte miasto, pora na kilka faktów historycznych. Dubrownik od samego początku był atakowany przez swoich wrogów i pozostał niezdobyty aż do 1806 roku, w którym został pokonany przez wojska napoleońskie. W 1941 roku Dubrownik został zbombardowany przez lotnictwo włoskie, a następnie przez nich przejęte. Kilkadziesiąt lat później, podczas wojny w Jugosławii, Dubrownik został również bardzo zniszczony. Na szczęście szkody udało się szybko odbudować i od tego czasu powstała tutaj turystyka, masowa turystyka, ponieważ w sezonie przyjeżdża tutaj bardzo dużo ludzi. Mówiąc o turystyce, pora na fakt, na który na pewno wielu z Was się cieszy i zna. Otóż w Dubrowniku nagrywano grę o Tron, a teraz idziemy na spacer jej śladami.
Nie bądźcie zdziwieni, jeśli podczas wizyty w Dubrowniku śladami gry o tron rozpoznacie jedynie tylko te schody. Tak naprawdę są to schody do klasztoru, a w serialu grały schody, po których Cersei odbyła swój Walk of Shame. Sceny zostały tak zmontowane, że najczęściej ciężko jest zobaczyć te miejsca, w których rozgrywała się fabuła serialu. Jeżeli jesteście wielkimi fanami serialu Gry o Tron, najlepiej jest kupić wycieczkę z przewodnikiem, który najlepiej opowie i pokaże dane miejsca, w których odgrywały się dane sceny Gry o Tron. W pobliżu Dubrownika znajduje się wyspa Lokrum, którą widzicie za mną. W sezonie można tam popłynąć małą łódką i zobaczyć żelazny tron, który znajduje się właśnie na tej wyspie. Pogoda. Warto jest być przygotowanym na każdą pogodę. W Dubrowniku oczywiście w trakcie sezonu jest bardzo ciepło, wręcz gorąco. Mówi się, że lipiec i sierpień nie są szczytem sezonu. Wiosna i jesień są szczytem sezonu ze względu na to, że jest po prostu troszeczkę chłodniej i można zwiedzać przyjemniej. W zimie, tak jak teraz, jesteśmy tutaj w grudniu. Jest bardzo fajnie, jest bardzo dobra pogoda, jest ciepło. Oczywiście może się zdarzyć, że będzie zimno, będzie deszcz. Czasami może się zdarzyć, że będzie śnieg, ale to musicie mieć ogromne szczęście. Zdarza się to bardzo rzadko, że tutaj pada śnieg, ale polecam być przygotowanym na każdą pogodę, być ubranym na tak zwaną cebulkę, ponieważ przez dzień jest tutaj ciepło, że wręcz będziecie mieli ochotę rozebrać się do krótkich rękawów, a tak jak widać wieczorem jest około godziny 18, słońce zaszło i jest chłodno. Przynajmniej ja muszę ubrać kurtkę i czapkę, ale w porównaniu do polskiej temperatury w tym okresie w zimie jest bardzo ciepło. Schody. Dubrownik zbudowany jest na wzgórzu, dlatego trzeba przygotować się na ogromną ilość schodów podczas chodzenia między tymi magicznymi uliczkami. Dlatego przygotujcie wygodne buty. Ja akurat teraz siedzę w jednej z tych uliczek i piję kuchane wino, czyli grzane wino, ale w sezonie tego nie można robić. My akurat nie jesteśmy w grudniu, jeszcze w dobie pandemii koronawirusa, dlatego przez te uliczki przechadzają się tylko lokalni ludzie. Ale można zobaczyć na ulicach, że jest napisane zakaz siadania na schodach ze względu na to, że w sezonie przychodzi tutaj bardzo dużo ludzi i byłoby to po prostu niebezpieczne.
Granica. Przejeżdżając z znanej Wam części Chorwacji do Dubrownika, będziecie musieli minąć kawałek Bośni i Hercegowiny, przez który należy przejechać, żeby dostać się do Dubrownika. Chorwacja rozwiązuje ten problem budując most Pelješki i dzięki temu będziecie mogli ominąć Bośnię i Hercegowinę i miasto Neum, które widzimy teraz na filmie. Przejeżdżając przez Bośnię i Hercegowinę nie musicie mieć paszportu. Minusem tego przejazdu są częste kolejki na granicy, na przejściu granicznym, które widzicie na danym filmie. Ceny. W Dubrowniku jest bardzo drogo. Właśnie kupiliśmy 2 takie krojzanty i daliśmy za nie 35 kun, co w przeliczeniu daje około 27 zł. A jesteśmy poza szczytowym sezonem i jeszcze w dobie pandemii koronawirusa. Współczujemy lokalnym ludziom, którzy muszą tutaj robić zakupy, a w porównaniu do tego, jakie ceny tutaj są, nie możemy dokładnie się wypowiedzieć, ponieważ wszystkie restauracje są zamknięte, ale mówi się, że w porównaniu do tutaj innych miejsc, innych miast, na przykład Zagrzebia, te ceny są podwójne, czyli 2 razy tyle musicie zapłacić za obiad, za daną przekąskę, tak jak my zapłaciliśmy 27 zł za 2 małe krojzanty. Parking. W Dubrowniku trzeba się liczyć z tym, że jest bardzo mało miejsc do parkowania, a jak są, to są drogie. I to ogromnie wielkie ceny trzeba zapłacić za parking. Sięgają one nawet 100 kun za godzinę, co jest, jak widzicie po mnie, zaskakujące. Dlatego doradzam szukać parkingu gdzieś poza miastem, bądź na tej górze, tak jak zrobiliśmy. Te 10 sekund, które teraz widzieliście, to tak naprawdę ponad 10 minut dość dobrego marszu pod to wzgórze. Zaparkowaliśmy na tej głównej ulicy, ponieważ, tak jak wcześniej wspominałam, parking w centrum Dubrownika jest bardzo drogi i tak naprawdę za parking zapłaciliśmy tylko lekką zadyszką, co możecie usłyszeć. Zaparkowaliśmy wzdłuż tej głównej ulicy. Trochę się martwiliśmy, czy auto nie zostanie odholowane, ale jak widać można tutaj parkować w takich małych zajazdach. Oczywiście jeśli jest miejsce, tutaj również trzeba mieć szczęście, żeby zaparkować. Polub nasz film i zasubskrybuj nasz kanał. Jeżeli Dubrownik zachwycił Cię tak samo jak nas, zostaw komentarz, daj nam znać, czy Ci się podobało. I pamiętaj, że w następnym odcinku zabieramy Cię w kolejną podróż po magicznej Chorwacji.